Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di sini dan aku Suwanto. Oke, di sini saya ingin mau unboxing sebuah mic ya, mic dari untuk apa? Untuk Smule. Nah, saya beli mic ini dari salah satu toko online yang terkenal di Bukalapak. Oke, yang mana dia apanya? Paketnya yang ini dia. Oke, ini paketnya baru nyampe kemarin ya, cuman baru bisa saya buka hari ini. Oke, di sini saya menggunakan pengiriman melalui DMP. Dan sekarang mari kita buka apakah isinya di dalam ini. Check it out. Oh, ini apa? Paketnya. Oh ya, sambil Anda melihat video ini, jangan lupa untuk like, share, and subscribe. Oh, ini dia. Banyak kali kedudukannya. Wow, cuman ada 2 kotak nih, tapi kita belum tahu isinya apa aja. Di sini ada, mungkin di sini ini mungkin di yang untuk smooth ya, apa tuh sebutannya, mobile recording studio, mikrofon standnya mikrofonnya. Ini dia, saya buka dulu ya. Wow, ternyata di dalam ada paket kecil juga. Apa sih ini sepertinya? Kita bisa ini ya. Oh, ternyata isinya headset Xiaomi ya. Ini dia, ini headsetnya. Terus kita tarik ininya, lemnya. Wow, kecil ternyata. Bisa buka. Ini dia stand untuk mikrofonnya. Aduh, saya letakkan dulu di sini. Ini untuk menjepitnya ya, menjepit standnya ini tadi ya, untuk dipasang ke meja, ke tiang. Ini stand untuk untuk handphone ya. Buka satu aja. Oke, ini dia stand. Oh, ini untuk stand untuk mengapakan saringan suara itu ya. Tapi ini untuk handphone ya, untuk handphone cuma. Nah, ini untuk mic-nya. Mic itu digabungkan ke stand-nya yang panjang. Kecil juga ternyata. Karet-karetnya saya belum tahu fungsinya, saya coba. Ini saya singkirkan dulu.
Kalau di sini ah, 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 ah. Ada, ternyata masih ada. Nah ini dia untuk menjepit, untuk menjepit handphonenya. Tadi baru tiangnya, ini dia nanti digabungkan ke sini. Tapi nanti saya coba. Oh, ini sudah termasuk saringan apa? Saringan suara supaya lebih jernih fungsinya ya. Dan di sini ada buku nih, bukunya nggak tahu nih, mungkin ini buku apa ya? Buku panduan penggunaan mungkin atau garansi. Nah, sepertinya buku ini dia panduan penggunaannya. Dia mempunyai garansi sepertinya. Wah, kalaupun ada mungkin tidak berlaku untuk di Indonesia ya, karena ini ternyata tulisan Mandarin, tulisan Cina. Jadi mungkin ini tidak berlaku untuk garansinya. Dan next, ini sudah kosong. Dan mari kita coba satu lagi. Ini kondenser mikrofon. Kondenser mikrofon ini adalah mic-nya, mereknya Tafwell. Oke, kita buka isinya apa aja. Wow, seperti mic pada umumnya. Di sini ada filternya, apa busanya kayak saringan gitu ya. Saya tidak tahu sebutannya apa. Mungkin ada yang tahu bisa dijelasin. Dan ini dia untuk tempatnya. Tempat mic-nya nanti dimasukkan ke sini. Terdapat sebuah kabel mikrofonnya, jack untuk menyambungkan ke handphone. Ini dia, sambungan ke handphone ya. Ini. Setelah itu yang terakhir yaitu mic-nya. Mic-nya ini adalah BM800 merek Tafwell. Oke. Dan di sini ya seperti biasa, ini buku-buku yang panduannya, dan sepertinya tidak ada garansi di dalamnya. Tapi di saat saya membeli produk ini sepertinya ada garansi toko ya, kalau masalah dia 1 bulan. Oke, sampai sinilah dulu unboxingnya. Dan untuk mengetahui video saya selanjutnya, saya nanti akan membuat video saat penggunaan mic ini. Jangan lupa untuk selalu tontonin video saya di channel Danang Kuswanto. Jangan lupa untuk like, share, and subscribe. Jadi saya ngomongnya berulang-ulang, share and subscribe. Oke, sekian video dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.